Hamis yang horong hula-hulamu, keluarga besar si Haloho, untuk melihat doyak ka hadingganon na niulahon na mangboru, bisialan niya mangboru, dohono ma jalaboy do huberek kami, dohono ma songon hatan na tua-tua to mangboru, baritang mapanggabi na tumudak ko si taluan. Ari mudo keluarga besar Turnip amang boru nami gabe alatakas dohamu hidah hami mars paululuan. Saha ni solo jadi isona ning kupasahape. Ulo sona mang boru parhitia don molo na peho pasupasuna tongdo mata na martua di bata. Jadi saha ni solo mena saha tu boten iti keras. Ngasaha beulota idbaga sa sadarion dinaro Hami sian pamarai nagame pasahaton ulus perhitian mangidotang yang tamat dari bata lasmoron hitulang saya indah pasau tamat dari batama digohi pasu-pasuna dia mangboru butima musik. Jadi tuk sonok memang baru. Nabui di pasar tami, songo perhitian nami yang nami tomat tadi perdingkan bahasa. Saya tuhat tama namang goki pasu-pasuna jala lasma rohani amang baru nami napura. Butima. Amang parusi nami dalam pasar tanaba kawan na negeri. Siap-siap ma amang baru nami Pak Nopen Siregar. Berikutnya ulos tu si Hutiapang, Pak Indri, silalahi boru Turnip. Tutu asa marhiti uloson tutu dohono name ma asa tutu margogo na borku lahu mangulaho na kaulaw nauli dito nga tongani hula-hula muna rajai Turnip asa dohono masongon hati ni si tua-tua hariara ma tutu dakana hariara nang rating na asa mamora ma salhu na hula-hula na zala margogo ma salhu akka boruna musik. Horas asa tohono ma songon hatani na matua mange-mange ni piring ma ape di pingga pasu hot ma pasu-pasu na di huta dihamu salhu na mangboru nami tuhat tama mamasu-masu dihamu permusik nami bekam. Balitang mapagabe tumodal ho si taruan arimuma namarhama ranggi saluhuna raja na pamuron nami asa tung takas matutu hamu marsi pauloluan asa saha masulu saha tubotean kupasa tami mangulo si taror rabon amata tuhat tama pasahaton pasu-pasuna matutu permusik. Horas ma